Čau, já jsem Homer, tohle je Dom a tohle jsou News from the Streets. V pohodě, ale troška si nestěhl ty fuzi. News from the Streets. Už tuto sobotu 29. vo foodshopu novej Easy Cream White. Netflix přinese pátou řadu seriálu House of Cards. Tyrese zrychlo zbesilo postolík na nový film, ale už ho dal preč, ale čo dáš na internet, to tam zůstává, bohužel. Gucci na své show na Coachella vytáhl na stage 50, nebo dokonce i A$AP Rockyho a Cardiho. Kendrickov najnovší album pokoril debutový rekord tohto roku, ktorý mal zatiaľ More Life. Damn! Jak by vypadala Kendrickova skladba Humble v podání Draymonda Greena z Golden Stateu? Tento štvrtok by sme sa konečne mali dočkať Uptime v kolaborácii so Supreme. Young Thug posílá vizuál ke skladbě All The Time. Že by toto bol nový iPhone 8? Frank Ocean odpremiéroval jeho lens na Blonded Radio. Tesla príde s rýchlou nabíjaním, ku ktorému ani nebude treba ruky, takže auto sa nabíja aj samo. Release day Deadpoola 2 byl oznámený na 1. června roku 2018 a další díl X-Menů se bude jmenovat Dark Phoenix. Mike Spirit dal o 4 bary viac jak Mega M a posílá 84. Nezačínám si, chcem být vzor pre generáciu, ale ukončím to, len siahnu na moju reputáciu. Yeah. Ignorancia je požehnanie, no žiadny zlodej nevyniesie zlato z mojej bane. Yeah. Už 5. rok, všetky oči na mne, po svetle reflektorov, či som high, či som na dne. SUVčko Lamborghini Uru sice ešte nevyšlo, ale Číňani už mají svoji kopie a predávají. Vďaka smajlíkom dokážeme vycítiť sarkazmus aj v písanej konverzácii. Sice sme to dávno vedeli, ale teraz nám to potvrdili aj veci. Leak Xboxovej krabice v edici Call of Duty World War 2 nám prozradí datum vydání. Ten leak vypadá trošku jak na schvál, ale Call of Duty stejně nic nepomůže. František Rajtoral nás bohužel opustil, vraj si tuto cestu vybral sám a našli ho zabitého v svém apartmáně. Amida posílá teaser na videoklip Viac, kde použije dost nečekaný projev. A keď to budem všetko mať, tak furt neprestať. Stále ideme ďalej, aj keď tam je mlad. Ideme nocou vážna hudba v starom Jaguari. Začíname od znova ako v bielom januári. Mladý Valdo posílá cez ruku hore single Lamborghini. Máme pevninu, tvrdu jak asfalt z Číny, chceme cash minút, my zase na tie pičky. Chceme Lamborghini, krásne ženy a s nimi, užívať si prázdniny, rozjebaný jak špíny. Slováci sfilmovali herní titul Titanfall. The past few months now, the nation's top military, intelligence and law enforcement officials have been warning Congress and the country. 30 million lines of code written. At first, they were used in heavy industry. Then army start to get interested in military usage. Rida Radara vraj v novom singli Nebalí, video by Dumping Do. Do to je. Keď mega nebalím, tak sa mega nebavím. Keď mega nebalím, keď nebalím, tak sa nebavím. Keď mega nebalím. A všechny tyhle věci najdeš samozřejmě na našem webu, nebo na jiném webu, vlastně na jakém webu chceš.